Hesus i e orígen di historia di Beibel. Esei tabata e tèks di ayera. Beibel su original, originalidat, ta e Palabra di Dios. Esei no tin duda. Esei tabata e tèks di ayera, pero risibí un kordial saludo di bo amigu Boysie Edmond Isidora, direktamente for di studionan di Solushon TV i ku e pas i trankilidat di Dios ta reina ku bo na unda ku bo ta. Sea bo ta na China, na Rusia, na Venezuela, na Hulanda, sea bo ta wak nos via Facebook òf bo ta wak nos via YouTube òf WhatsApp, pero nos máksimo deseo ta ku e pas i trankilidat di Dios ta reina ku bo na unda ku bo ta. Nos ta kla pa nos drenta un lès nobo ke dia nobo aki, pasobra kada dia tin su lès saká for di e buki di Kon pa Interpretá Skritura. For di e buki e lès aki nos ta lesa, rumannan. Pero promé ku nos drenta e lès, nos ta pidi e kompañerismo di e Ser Supremo pa e bai ku nos den su Palabra i kita tur e storbonan ku nos por tin den nos mente awor aki i hasi nos sabí i riku den su kosnan, pa na final di e lès nos por sali afó i kompartí e lès ku tur esnan ku ta den nesesidat i pone su mandato Padilanti ku ta Mateo 28, 19, P'esei bai i hasi tur e nashonnan disipel di mi, disipel di Dios, rumannan. Laga pa tur lokual ku nos ta bai papia, tur lokual ku ta sali for di e studio aki ta bin direktamente for di su trono. Nos ta kla pa drenta e lès di awe. E lès di awe su título ta E Apòstelnan i e Beibel. Pa wak ki konekshon tin e Beibel ku e apòstelnan e tempu ei. E eskritornan di e Tèstamènt Nobo ta atendé ku Beibel di e mesun manera ku Hesus ta hasié. Den e asuntunan di doktrina, étika i kumplimentu profétiko, e Tèstamènt Bieu pa nan tabata e Palabra di Dios outoritativo. Nos no ta haña nada, niun, niun kaminda den e hòmbernan aki ku ta bisa òf ku ta desafiá sea e outoridat òf outensidat di kualkier parti di Beibel. Awor, kiko e versíkulonan aki ta siña nos tokante di kon e apòstelnan a komprondé e outoridat di Dios su Palabra? Echonan 4, 24 i 26, 13, 32 te ku 36, Romanonan 9, 17, Galationan 3, 8 i Echonan 4, 24 ta bisa, E ora ei nan a tende esaki i nan a halsa nan bos di un akuerdo na Dios i a bisa, O Señor, ta abo a traha shelu i tera i laman i tur loke ta den nan, kende pa medio di e spiritu Santu pa medio di boka di nos tata David, bo sirbidó a bisa, Pakiko e nashonnan ta furioso asina i e pueblo ta plania kosnan bano? E reinan di e mundu a tuma nan posishon i e gobernantenan a bin huntu kontra Señor i kontra su Kristu. I nos ta prediká na boso e bon nobo di e promesa hasí na e tatanan, ku Dios a kumpli ku e promesanan aki na nos yunan dor di lanta Hesus for di e mortonan, manera ta para skibí tambe den Salmo dos, Bo ta mi yu, awe mi a engendrá bo, i enkuanto e echo ku el a lant'é for di e mortonan, Pa no bolbe mas na korupshon, el a bisa esaki, Lo mi duna boso e bendishon santu i sigur di David. Pues, e ta bisa tambe den otro salmonan, Lo bo no permití bo santunan mira korupshon, pasobra David, despues ku a sirbi e propósito di Dios den su mes generashon, A bai sosegá i a wòrdu derá serka su tatanan i a mira korupshon. Pasobra Skritura ta bisa Fárao, Ta pa e propósito aki mi a lanta bo, pa demostrá mi poder den bo i pa mi nòmber por wòrdu proklamá den henter mundu. Galationan 3, 8 ta bisa, E Scritura mirando di padilanti cu Dios lo hustifica e paganonan pa medio di fe, di antemano a predica e evangelio na Abraham, bisando, Tur nashon lo ta bendishoná den bo. Tumando nota den e versíkulonan aki, kon relashoná e Skritura ta ku e bos di Dios mes? Den Echo kuater, djis promé ku nan wòrdu yená ku e spiritu santu, e disipelnan a alabá Dios pa e liberashon di Pedro i Juan. Den nan alabansa nan a halsa nan bos, rekonosiendo Dios komo e Kreador i pa papia atraves di David su sirbidó. Pues, David su palabranan ta Dios su palabranan. Den Echonan 13, 32 te ku 36, David ta wòrdu sitá atrobe pa Pablo, pero su palabranan ta atribuí na Dios, pasobra versíkulo 32 ta bisa e promesanan hasí na e tatanan. Den Romano 9, 17, pasobra Skritura ta bisa Fárao, Ta pa e propósito aki mi a lanta bo pa demostrá mi poder den bo, pa mi nòmber por wòrdu proklamá den henter mundu. Kaminda bo por spera ku Dios ta e suheto, Pablo ta usa e palabra Skritura bisando pasobra Skritura ta bisa Fárao ku lo por wòrdu bisá di e manera aki, pasobra Dios ta bisa Fárao, Galationan 3, 8, E Skritura mirando padilanti ku Dios lo hustifiká e paganonan pa medio di fe, di antemano a prediká e evangelio na Abraham, bisando, Tur nashon lo ta bendishoná den bo. E suheto Skritura ta wòrdu usá na lugá di Dios, mustrando kon mará e Palabra di Dios ta ku Dios mes. De echo, e skritornan di e Tèstamènt Nobo uniformadamente tabata dependé riba e Tèstamènt Bieu komo e Palabra di Dios. Tin sentenares sitanan den e Tèstamènt Nobo for di e Tèstamènt Bieu. Un erudita a kompilá un lista di 2688 referensianan spesífiko, 400 for di Isaías, i 370 for di Salmo i 220 for di Éksodo, etsetera, etsetera. Si un hende agregá referensianan, temanan i intenshonnan, e kantidat lo oumentá grandemente. E buki yená ku referensianan na e profesianan di Tèstamènt Bieu ku hopi biaha ta wòrdu introdusí ku e frase ta pará skibí den Mateonan 2, 5, Markonan 1, 2 i 7 i 6, i Lukas 2, 23, 3 i 4, Romanonan 3, 4 i 8, 36 i 9, 33, i Promé Korintionan 1, 19 i Galationan 4, 27 i Promé Pedronan 1, 16. Mateonan 2, 25 ta bisa, Nan a kontest'é na Bètlehèm di Hudea, pasobra asina e a wòrdu skirbí dor di e profetanan, manera ta para skirbí den e profesia di Isaías, Mira, mi ta manda mi mensaheronan dilanti di bo kara, kende lo prepará bo kaminda. El a bisa nan, Ku rason Isaías a profetisá di boso, hipókritanan, manera ta para skirbí, E pueblo aki ta onra mi ku nan lepnan, ma nan kurason ta leu for di mi. Romanonan 3, 4, Di ningun manera, mas bien, laga Dios ta berdadero i tur hende gañadó. Manera ta para skirbí te aki, pa bo por wòrdu hustifiká den bo palabranan i por prevalesé ora bo wòrdu husgá. Romanonan 8, 36 Awor, manera ta para skirbí, Pa bo kousa nos ta wòrdu matá henter dia, nos a wòrdu konsiderá komo karné pa wòrdu matá. Manera ta para skirbí no Romano 9, 33, Mira, mi ta pone na Sion un piedra di trompeká i un baranka di ofensa, i esun ku kere den dje lo no keda brongosá. Okay. Tur esakinan ta konfirmá ku Skritura di e Tèstamènt Bieu ta e fundeshi riba kua siñansanan di Hesus i e apòstelnan ta basá. Kiko e ehèmpel aki mester siña nos tokante di kon peligroso kualkier idea ta ku lo hasi nos konfia ménos den e outoridat di e Skritura? Pregunta pa bo kontestá. E ta keda den laira. Sí, esei ta tur lokual ku e lès tabata tin awe, ruman. Mi a kumpli ku mi parti. Danki di a tune, danki di a studia e lès huntu ku mi. I awor ku nos ta komprendé e lès, kiko nos tin ku hasi? Simplemente sali eifó, kompartí e lès ku tur esnan ku ta eifonan, ruman. Mi a hasi mi parti, ruman. Mi ta spera ku abo tambe lo hasi di bo. Nos ta kumpli ku Mateo 28, 19, P'esei bai i hasi tur e nashonnan disipel di mi. Esei ta un mandato di Dios i nos ta kumpli loke Dios pidi nos hasi. Ami a kumpli ku Echo 20, 26, P'esei Edmond Isidora Boise ta testifiká na boso riba e dia aki ku mi ta inosente di e sanger di tur hende, ruman. Esei tabata e lès i mañana mañana ke hay mañana? Mañana nos ta sera e siman ku un resumen kòrtiku. Nos ta resumí for di pia te kabes, for di komienso te na final, tur lokual ku Dios a habri nos mente pa nos por a komprondé, ruman. Keda di chun, pasobra kos ta birando mas kayente dia pa dia, ruman. No keda mi nada otro di despedí for di bosnan i te mañan ku Dios su poder.